Hey everyone, I'm gonna wait a few seconds before I get started with our campus operations update. Thank you, I see that some of you are joining already. Fantastic. I'll just wait a few more seconds. Okay, we're gonna go ahead and get started. Hey everyone, welcome back. Welcome to another one of our campus operations updates from Idea Tres Lagos. I'm gonna review with you how we're gonna be doing this. I am Jorge Chipres and I am the Assistant Principal of Operations with Idea Tres Lagos. I will be sharing some operations updates for about 15 minutes, 15 to 20 minutes. And then I'll stop sharing my video. Ms. Carcano, the Academy Principal, will start sharing her video and she'll talk about some updates for the Academy campus. And then she'll go off video and then Mr. Yanes will join us and he will share some information about our college prep campus. And that's how we'll have information from every single aspect of our Idea Tres Lagos school. So like I said again, welcome and thank you for joining us. I have a few updates for you. First of all, thank you. Thank you for being here. We hope that every single one of you have been having a good summer. It's been quite a different summer, and we hope and we pray that everybody has been staying safe. And we just want to let you know that we're here. We're here for you. If there's anything else that you need from us, if there's any feedback that you have for us, please don't hesitate to reach out, and we'll do whatever it is that we can to support you all. So I'm going to be talking about different things today. I'm going to be talking about what the beginning of the school year will look like, some aspects of it. I'm also going to be talking to you about some updates from our clinic, our cafeteria, our transportation department, our facilities department, and I believe that's pretty much it. So let's go ahead and get started. Buenas tardes, habla Jorge, yo soy Jorge Chipres, soy el subdirector de operaciones de Idea Tres Lagos. Bienvenidos nuevamente a una sesión de información del campus de Idea Tres Lagos. Les voy a recordar un poco acerca de cómo es este proceso. Primero comienzo yo y yo les voy a compartir información acerca de las operaciones de la escuela por 15 o 20 minutos. Después me desconectaré y Ms. Carcano, la directora de Academy, se conectará para compartir información acerca del campus de Academy, que son los grados pre-kinder a quinto. Después se desconectará Ms. Carcano y Mr. Yanes se conectará para compartir información acerca del campus de College Prep, que son los grados de sexto a grado 9. Ya comenzamos nuestra preparatoria, el grado 9. El día de hoy les voy a platicar acerca de varias cosas. Les voy a platicar un poco acerca de ciertas cosas con relación al comienzo del año escolar. Después les voy a dar información acerca de nuestra clínica, del departamento de nuestra cafetería, transportación, el mantenimiento del edificio y parece que ya. Comencemos entonces. For everybody to remember, August 10th, please mark your calendars. Every single one of us will go back to school. First day of school will be August the 10th. El primer día de clases, todos por favor marquen su calendario, va a ser el 10 de agosto. Please share this great news with your kids so that they can get excited about it. They still have 2 more weeks of summer break, but they can start thinking about what they need to do to prepare for the beginning of the school year. Por favor, compartan esta información con sus hijos para que se emocionen acerca del primer día de clases. Todavía tienen 2 semanas más de vacaciones, pero ya pueden empezar a prepararse y mentalizarse para el regreso a la escuela. As most of you may already know, we will be going back virtually for the first few weeks of the school year. So from August 10th all the way through September 27th, our classes will be remote. Every single student will be engaged in distance learning. Como la mayoría de ustedes ya saben, vamos a comenzar la escuela de manera remota. Desde el 10 de agosto hasta el 27 de septiembre, todas nuestras clases van a ser virtuales y todas las familias y todos los alumnos se van a tener que conectar de manera virtual. After September 27th, if nothing changes, but as we all know, we are living in times that where a lot of things are changing constantly, but if anything continues to be like we are planning it to be, after the 27th, our families will have 3 options for instruction. Option number 1, if a family chooses to send their child to school in person, they'll be able to do that. We'll welcome the kids in person. Option number 2, if the family continues to engage in this, decides to continue to engage in distance learning, you'll be able to do that. We'll continue to provide virtual instruction to our kids. And option number 3, if you want to do a combination of both,
Sometimes you're going to be sending your child in person. Sometimes you're going to be keeping your child at home. We're going to be able to accommodate and be flexible to meet your needs. We'll be sharing more information about this as we get closer to the last week of September, but just know that there will be a lot of flexibility to support all of you, all of our Lobos families throughout these times. Les decía que si todo sigue como está planeado, como sabemos, muchas cosas están cambiando constantemente. Si todo sigue como está planeando, después del 27 de septiembre, los papás, nuestras familias, van a tener 3 opciones para regresar a las clases. Opción número 1, las familias van a poder regresar en persona. Si algunos de los papás dicen, yo deseo que mi hijo regrese a clases en persona, vamos a poder recibir a sus hijos en la escuela. Opción número 2, si la familia decide que los estudiantes van a seguir de manera remota, van a poder hacerlo. Nosotros vamos a proporcionar todos los recursos, todas las herramientas, todo el apoyo para que sigan aprendiendo de manera remota. Y opción número 3, si quieren hacer una combinación de ambas, ya sea en persona algunos días o de manera remota, lo van a poder hacer también. Vamos a estarnos adaptando a las necesidades de nuestras familias y conforme se acerque más la fecha, les vamos a comunicar un poco más acerca de cómo va a estar este plan. Some of you have had questions about uniforms. Do I need to buy a uniform for my child since you're not going to go back in person? The answer is kids must wear at least the top part of the uniform when they are engaged in distance learning. That means that if I'm going to be connecting remotely, which is going to happen for the first few weeks of the school year, I do need to wear my top, which is the IDEA polo shirt, which has a different color for each grade level, except for Academy, which everybody wears the same color. So, do they need to wear the entire uniform? They don't, unless you want them to do that, but they do need to wear at least the top. Algunos de ustedes han preguntado, ¿necesito comprar el uniforme para mis hijos ya que no van a regresar de manera presencial ahorita a la escuela? La respuesta es, todos los estudiantes que participarán en las clases de manera remota, que es como lo vamos a hacer las primeras semanas, necesitan utilizar al menos la parte de arriba de nuestro uniforme, que es la playera de IDEA, que varía de color en College Prep y en Academy para todos es el mismo, que es el azul. Some of you have also asked about supplies and culture camps. So for supplies, Miss Carcano and Mr. Llanes will be the ones sharing more information about supplies and culture camps when they go live in a few more minutes. They'll share more information about it because it's very specific to each campus. The Academy campus has different guidelines and the College Prep campus may have different guidelines as well. So you'll hear more about that from both Ms. Carcano and Mr. Llanes. The next thing that I want to talk to you about is packets, beginning of year packets. When is my student going to get all the materials that they need to be able to engage in the instruction in classes and remote learning? And also technology. If I need a computer, if I need internet, when am I going to be getting it? So, just so you know, as soon as we finalize the plan for distribution, I'll be sharing that information with you. But what I can tell you right now is that IDEA Public Schools will have one-on-one technology for every student who requests it, who needs it. This means that if you don't have a laptop for your child, if you need technology equipment to be able to have your child engage in distance learning, we will provide it for you. Of course, you're going to have to sign your liability form and you're going to have to please take care of it. But we're going to be able to provide that support for all of our families. One-on-one technology. Every single student will be getting either a tablet for the lower grades in Academy, Chromebook for the upper grades in Academy and middle school, or a laptop for the high school students. And like I said before, I'm going to share more information about distribution, but what we know is that distribution will be happening the first week of August. We'll let you know more about the dates and the times, but just plan to pick up packets and technology the first week of August. Información acerca de los paquetes de trabajo y las computadoras o la tecnología que algunas de las familias necesitan, ya sea computadora e internet. En cuanto terminemos el plan de distribución, yo se los voy a enviar. Pero mientras tanto, lo que les puedo decir es que todas las escuelas de IDEA van a ofrecer tecnología para todos los estudiantes que lo necesiten. Si ustedes tienen un hijo, 2 hijos, 3 hijos y necesitan tecnología para sus hijos, nosotros se los vamos a ofrecer. Se la vamos a poder apoyar. Claro, van a tener que firmar una forma de responsabilidad y les vamos a pedir por favor que cuiden los equipos, pero ustedes van a tener, cada alumno va a tener un equipo de tecnología para poder trabajar de manera remota. Los grados de Academy, los más pequeños, van a recibir una tableta para que practiquen su escritura también. Los grados más altos de Academy y los de Middle School van a recibir una Chromebook y los grados más arriba de College Prep van a recibir una computadora. Todos van a recibir equipos si ustedes lo necesitan.
También el internet, si necesitan acceso a internet, nosotros les vamos a poder proporcionar un Wi-Fi. Nuevamente todavía no tengo el plan finalizado, pero lo que sí les puedo decir es que toda esta distribución va a pasar la primera semana de agosto. Entonces, por favor, planeen que la primera semana de agosto, una semana antes del comienzo de clases, vamos a estar distribuyendo los paquetes de trabajo y la tecnología para todos nuestros estudiantes. Next thing, virtual welcome to Ideas. For all of you who are new to IDEA Tres Lagos, you have to attend a virtual welcome to IDEA session. Only new families to IDEA Tres Lagos. What do we talk about at the virtual welcome to IDEA session? We talk, you get to meet our principals, you get to meet Ms. Carcano in Academy and Mr. Yanis in College Prep, which is pretty exciting. You also get to meet our academic counselors, Ms. Haro in College Prep and Ms. Magania in Academy. You also get to watch a video of a campus tour. I know we cannot be there in person, but we can show you what IDEA Tres Lagos looks like through a virtual campus tour. And the principals also, or the academic counselors, go over the campus expectations with you. So if you have not participated in a virtual welcome to IDEA session and you are new to IDEA Tres Lagos, the operations team will be reaching out to you over the next few days to schedule your virtual welcome to IDEA session. Las sesiones virtuales de Bienvenidos a IDEA. Todas las familias nuevas que van a venir por primera vez a IDEA Tres Lagos van a tener que participar en una sesión de virtual de Bienvenidos a IDEA. Esta sesión es para todas las familias nuevas. ¿Qué es lo que pasa en estas sesiones? Conocen a nuestros directores, conocen a Miss Carcano, conocen a Mr. Yanes, conocen a Miss Haro, la consejera académica de College Prep, conocen a Miss Magaña, la consejera académica de Academy, y ellos les proporcionan más información acerca de las expectativas de la escuela, acerca de sus historias de liderazgo, y también les demuestran un video con un tour virtual de nuestra escuela. Ahorita no podemos regresar de manera física, pero les podemos mostrar de manera virtual cómo se ve nuestra escuela por dentro. Entonces, si ustedes son una familia nueva para nuestra escuela y no han asistido a una de estas sesiones, mi equipo, el equipo de operaciones, se va a estar comunicando con ustedes en los próximos días para agendar su sesión. The next thing that I want to talk to you about is a clinic requirement. Every single student, every returning student must be current with their immunization record before the first day of school. That means everybody, pre-Kers going into kinder, 6th graders going into 7th grade, new families to our IDEA Tres Lagos campus, every single child must have all required vaccines by the first day of school. This is a state requirement. So we still have 2 weeks for you to please make sure that you get whatever vaccine your child might still be missing so that you have everything that you need by the first day of school. Un anuncio de nuestra clínica. Todos los estudiantes que regresan con nosotros, así como todos los estudiantes nuevos, necesitan estar al corriente con sus vacunas. Ya sea, por ejemplo, los estudiantes de prekinder que van a entrar a grado de kinder, los estudiantes de sexto que van a entrar al séptimo grado. Cada uno, todos los estudiantes necesitan estar al corriente y tener todas las vacunas que son requeridas. Este es un requerimiento del Estado. Entonces todavía tenemos 2 semanas para que ustedes planeen llevar a sus hijos a que los vacunen si tienen aún pendiente alguna de las vacunas. Se los encargamos mucho, por favor. Next update, cafeteria. Our cafeteria team has been working nonstop since all this started, providing curbside meals to all families in our community. And that will continue all the way through the end of next week. So tomorrow, go get your meals. Monday through Friday of next week, go pick up your meals. We're providing breakfast and lunch for all of our families. And remember, on Fridays, you get breakfast and lunch for Friday, Saturday, and Sunday. Now, the last day for curbside meal service will be next Friday. And then we're going to pause for a week. And starting again the first day of school, August the 10th, we will continue to provide curbside meals to our families. Now, the difference is that this time, it will only be for IDEA families. We will still do breakfast and lunch, but it will only be for families from IDEA, and I will be sharing more information with you. So again, all the way through the end of next week, we're still doing meal service. We pause the first week of school, and we start again the first day of school. We still don't have specific information about the times, but I'll be sharing that with you as soon as we get that. Again, another thing, in Spanish. Del servicio de la comida de nuestra cafetería. Nuestra cafetería ha estado trabajando desde que todo esto comenzó diariamente para proveer comidas para las familias de nuestra comunidad. Vamos a seguir con este servicio toda la próxima semana hasta el viernes.
Entonces vayan mañana a recoger su comida, es desayuno y comida. Vayan de lunes al viernes de la próxima semana a recoger sus desayunos y comidas. Recuerden, los viernes les dan desayuno, comida para viernes, sábado y domingo. Y para que aprovechen esta oportunidad. Después del viernes de la próxima semana vamos a tomar una pausa y la primera semana de agosto no vamos a tener servicio de comidas, pero vamos a retomar el servicio de comidas el primer día de clases, que es el 10 de agosto. Pero esta vez la diferencia es que todo este tiempo ha sido para todas las familias de nuestra comunidad. Empezando el nuevo ciclo escolar el 10 de agosto, solamente va a ser para las familias de IDEA. Entonces, nuevamente, a partir del 10 de agosto vamos a volver a continuar con este servicio de comida y los horarios todavía no los tenemos bien definidos, pero en cuanto los tengamos se los comunicamos. Another thing for the cafeteria. Those of you who have children with special diet requests, there is a form on the Stream platform online that we need you to please complete and submit to us. The Stream platform is where you submitted an application with us or when you submitted the registration information with us. If you need support with this, please reach out to our front office and Delilah, our receptionist, can guide you through the process. Again, if your child has special diet needs, please submit your form over the next few days so that the cafeteria can prepare to provide the support that you need. Otra noticia más acerca de la cafetería. Si su hijo o hija tiene requerimientos especiales de dieta, por favor llenen una forma que pueden encontrar en la plataforma de Stream, que es donde llenaron la aplicación o donde llenaron la inscripción para sus hijos. Si no pueden entrar a esa forma, comuníquense a la oficina de nosotros y Delilah, nuestra recepcionista, les puede dar un poco más de información. En cuanto recibamos la forma, se la pasaremos a nuestra cafetería para que el equipo de la cafetería se prepare para poder cubrir todas las necesidades de nuestros estudiantes. Now I have an update for transportation. Sorry, I know that this is a lot, but we'll be sharing this in the parent weeklies as well, both the academy and the college prep. Transportation. Our transportation team has been calling our families who usually ride the bus to ask you if and when we go back to school in person, if you are going to choose to send your child in person, if you will be requiring transportation services. And they're also going to be asking you a few more questions. They're going to be asking you if you're considering doing only online instruction for the entire school year, if you're considering doing in-person instruction for whenever we can go back in person, or a combination of both. They're also going to be asking you questions about technology. I know that you're going to get these questions asked multiple times, but please understand that we want to make sure that we have everything that we need to support all of you. So the more information that we get from you, the better prepared we'll be to help you out. Otra de las actualizaciones del equipo de transportación, nuestros miembros del equipo de transporte han estado haciendo llamadas a las familias que generalmente utilizan los servicios de transporte o los que pidieron los servicios de transporte para preguntarles si una vez que tengamos la posibilidad de regresar en persona, si van a regresar en persona o van a seguir de manera virtual las clases, si van a regresar en persona, si van a utilizar el autobús o no, y si van a necesitar tecnología y si van a necesitar internet. Yo sé que estas preguntas se las van a hacer varias personas a diferentes momentos y nada más les pido que entiendan que queremos estar preparados para poder satisfacer las necesidades de todos ustedes. Entonces quizás tengan que darles la respuesta a alguna de esas preguntas varias veces, pero es para asegurarnos de que tenemos la respuesta correcta para su familia. Next, facilities. Our building team, our facilities team has been working as well non-stop throughout the summer to make sure that we make all the changes that we need to make on campus to prepare for a potential in-person return from some families whenever we can after September 27th. There are multiple changes being made to our building. We're moving furniture around so that we can follow social distance guidelines inside the classrooms. We are installing auto flushers in the restrooms so that they flush automatically. We are installing disinfecting and hand washing stations throughout the building. We are also installing signage so that we can guide our students and our staff to be able to keep social distancing guidelines. So please know that we are doing everything that we are advised to do to make sure that we have everything prepared for and whenever we go back in person.
La última cosa es de nuestro equipo de facilities, del mantenimiento del edificio. Han estado trabajando todo el verano para hacer cambios en nuestra escuela, para prepararnos para si en algún momento, después del 27 de septiembre, algunas familias deciden enviar a sus hijos a la escuela. Están preparando y moviendo todo el mobiliario para poder dejar espacio suficiente entre los escritorios, de acuerdo a los lineamientos. Están instalando para que los baños se jalen automáticamente en todos los baños. Están instalando estaciones de desinfectantes, estaciones para lavado de manos, señalamientos a lo largo del edificio para poder guiar el tráfico en el edificio y asegurarnos que todos estén bien. Entonces, nada más les informo esto para que sepan que estamos haciendo todo lo que está en nuestro poder y lo que nos aconsejan nosotros las autoridades de locales y del estado para prepararnos para cuando eso llegue el momento para recibirlos en persona. Okay, well, team, everybody, thank you for listening for a really, really long update call. But please know that we just want to share as much information as we have with you so that you know what we're doing to help you welcome the beginning of the 2020-2021 school year. If you have any questions, please reach out to your teachers. Some of our teachers have already started calling some of our families. Reach out to me, reach out to our academic counselors, reach out to the front office, and send us your questions so that we can provide you with responses to anything that you might have questions about. Again, this was a lot of information. I'm going to be downloading the videos and then uploading them to our YouTube channel. And then this information will also be shared by both the academy principal and the college prep principal in the parent weeklies that you'll be able to read later on this week. Thank you, everybody, and have a fantastic rest of your day. Muchas gracias, esto ha sido todo. Gracias por escuchar una sesión muy muy larga de actualizaciones, pero por favor entiendan que queremos proveerles la mayor información posible para que ustedes sepan qué es lo que estamos haciendo para ayudarles a darle la bienvenida a este año 2020-2021. Estamos muy emocionados, muy contentos y lo que quiero decirles es que también estos videos los voy a bajar y los voy a subir a la plataforma, a nuestro canal de YouTube. Si no se han suscrito, suscríbanse para que les lleguen las notificaciones y les voy a mandar el link por reminder. Y también la directora de primaria, de Academy de College, y el director de College Prep van a mandar toda la información que vamos a compartir el día de hoy para que ustedes puedan leerlo con calma más adelante esta semana. Muchas gracias por estar aquí con nosotros. Muchas gracias por ser parte de nuestra familia y nos vemos muy pronto. Thank you again for being part of our family. Thank you for being with us, and we'll see you soon. Remember, Ms. Carcano will follow, and then Mr. Yanes with College Prep updates. Recuerden, Ms. Carcano va a seguir con actualizaciones para Academy y después Mr. Yanes con actualizaciones para College Prep. Bye bye.